Go! Ulit, ulit. Hindi yan pwede! Ulit, ulit. No touching the baso. Yan. Pwede yan. Go, Leslie. Go, Balat. Yan! Bata! Yan! Ang gagaling. Ate nila. Ulit. No touching. Yung aso. Wala po, wala po. Akin na si tita. Okay na si Tita, next. Bakit to? Dito lang, dito. Yung aso ni Tita, sinalubong siya. Basol! Pakitayo yung baso, ha? Tayo yung baso. Oh, go, go, go! Go, Jessie! Go, Baleng! Go, babe! Go, babe! Sipa! Sino pa? Ilan pa dyan? Ilan pa dyan? Tatlo, dalawa. Marami pa! Wala! Wala pa dyan? Si Pisoy pa. Si baby boy. Wala yung cellphone! Yung cellphone. Tayo. Ganti lang yan. Papay na ako yung 20. Baka! Gagdan lang! Si Tita ko yung last? Si Kuya. Dalawa pa! Nasa si Pisoy, tsaka si Kuya. Bata na!